rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini di hari yang ke-18 bulan suci Ramadan, Allah masih memberikan kesempatan, pelanggaran waktu serta kepastian kembali di Ahad pagi yang kedua setiap bulan. Kita masih diberi istiqomah oleh Allah mengikuti kajian rutin yang diadakan oleh pengurus Masjid Subul Salam, kajian ilmu tasawuf dengan kitab Al-Hikam, sumbangsi pemikiran Al-Arif Billah beliau Syekh Tajuddin Ahmad Ibn Athaillah As-Sakandari Al-Maliki Asyadzili radhiyallahu an. Sekaligus pagi hari ini kita kembali bisa makmurkan Masjid Subul Salam Konten wilayah Gubeng Kertajaya Surabaya. Semoga pertemuan di pagi yang diberkahi ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita semua, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada pagi hari ini Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, warga sakinah mawaddah rahmah, berikan keturunan yang saleh dan salihah, berikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin, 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 amin ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita lanjut pada pasal yang ke-31. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajati fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma min nafasin tubdihi illa walahu fika qadarun yumdihi. Mamin nafasin, ora ono utawi nafas siji, tidak ada satupun nafas yang berembus dari hidung kita, tubdihi kang metu opo nafas, tubdihi kalang ngelahiraken kang ngetokno sira hu ing nafas, illa walahu kecuali iku tetep keduwene Allah, fika ing dalem awak sira qadarun utawi ana ketetapan takdir, yumdihi kang langsungaken sapa Allah hu ing qadar. Ini penjelasan tentang masalah takdir. Kita harus mempercayai, membenarkan, ini salah satu rukun iman yang keenam, antu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Semua apapun yang menimpa kita, baik atau buruk, itu semuanya adalah ketetapan Allah yang sudah diputuskan sebelum Allah menciptakan kita semua, termasuk menciptakan alam semesta.
Tidak ada sebab-sebab yang lain. Adapun kalau kita melihat sebab lain, itu semua tidak bisa dilepaskan dari ketetapan Allah. Dan ketetapan Allah pasti berlaku, pasti berjalan. Jadi setiap hembusan nafas kita, jangan perbuatan kita, nafas kita keluar masuk itu ada takdir Allah yang sudah ditetapkan dan pasti akan terjadi. Ya, umur kita ini kan hembusan nafas. Sehari itu ada seorang peneliti, setidaknya kita itu butuh 3.000 kali menghembus karena sedina niku ping 3.000. Nggih, kula jenengan mboten kok berhitung. Nggih niki la ana bagiane dhewe-dhewe. Nggih, sampean tau ngitung lek sampean niku nyedot ambekan ngetokno niku pira sedina? Niku paling didik ping 3.000. Mulai sampean melek sampai napa? Sampai merem 23 jam. Nggih lho niku ana takdir sing kudu sampean lakoni. Elek, apik, taat, maksiat, nikmat, bla, dan takdir yang ditetapkan Allah yang mengisi setiap hembusan kita itu, seperti yang dikatakan oleh Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, tidak lepas dari 4 perkara. Auqatul abdi, kata beliau, guru daripada Syekh Ibnu Athaillah, Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, auqatul abdi arba'atun la khamisahlah. Waktu-waktu seorang hamba, umur itu kan waktu. Sampean umur 50 swidak, ya niku waktu urip sak monten niku. Jadi umur seorang hamba itu hanya terdiri dari 4, tidak ada yang kelima. Nikmatun au baliyatun, ta'atun au maksiyatun. Terkadang kita dapat nikmat, terkadang kita dapat bala, sesuatu yang tidak kita senangi. Terkadang kita dijalankan taat, terkadang kita dijalankan maksiat. Ini selalu berputar, mengisi setiap hembusan nafas kita. Dan semuanya ada unsur ubudiyah. Bukan hanya ibadah itu Anda taat ini aja, Anda dapat nikmat, tidak. Di 4 keadaan ini semuanya ada ubudiyahnya. Walillahi ala abdi fi kulli waqtin minna haqqun fil ubudiyah. Fa fil nikmati asyukru, fa fil baliyati as-sabru, wa fil ta'ati syuhudul minnah, wa fil ma'siyati al-istighfar. Di dalam mendapat nikmat, ubudiyahnya, kita harus mengakui nikmat itu datangnya dari Allah, kita bersyukur kepada Allah, dan kita gunakan nikmat itu kembali untuk Allah. Sarana kita untuk mengabdi kepada Allah. Wafil baliyah, di dalam bala itu juga ada ubudiyah. Apa ubudiyahnya? As-sabru. Kita tidak boleh mengeluh kepada makhluk. 1. Kedua, kita tetap menjalankan tugas dan kewajiban kita kepada Allah. Yang perintah kita laksanakan, yang dilarang kita tinggal. Itu di saat kita dalam kondisi balak. Balak itu kita terkena hal-hal yang tidak kita senangi. Apa saja. Nah itu ubudiyahnya harus sabar. Wa fi ta'ati syuhudul minnah. Kalau kita dijalankan taat seperti pagi hari ini yang menghiasi umur kita. Ya kadang taat, ya kadang maksiat, ya kadang dapat nikmat, ya kadang dapat
musibah. Itu akan datang silih berganti bagaikan pergantian siang dan malam, nggak bisa tidak. Nggak ada ceritanya manusia itu taat terus nggak pernah maksiat. Manusia itu dapat nikmat terus nggak pernah dapat musibah, nggak ada. Selama kita di dunia, seperti halnya ini siang malam ini akan terus berganti selama di dunia. Tapi nanti di akhirat itu keadaannya tetap tidak akan berubah. Di surga yang ada kenikmatan, tidak ada susah. Di neraka yang ada susah, kok gak ada nikmati. Cuaca nanti di akhirat itu ya satu, tidak ada pagi, malam, siang, tidak. Di situ diterangkan dalam satu keterangan besok, nalika dina kiamat iku nggih, keadaan itu kaya awan apa bengi apa esuk niku kaya sore ya gak awan ya gak bengi, jenenge petang. Lho sing ngoten tok mboten berubah. Nek sakniki berubah, nek sakniki kan poso esuk. Engko nggih awan sore bengi balik maneh traweh. Ambek niat poso nggih. Oh katen subuh sahur. Esuk ini berputar terus. Selama kita di dunia, makanya jangan bersedih. Kalau kita terkena musibah itu hanya sementara. Kalau kita bisa menyikapinya, hal itu mendatangkan pahala. Kalaupun tidak bisa menyikapinya, ya tetap akan berganti. Tidak akan tetap musibah. Begitu juga kita dapat nikmat, jangan sombong, jangan pongah. Itu bisa menjadi malapetaka kalau kamu tidak syukur. Dan itu juga pasti akan berganti, gak ono nikmat terus. Makanya ketika kita dapat nikmat, kita jangan hanya membayangkan nikmat saja. Kita bayangkan saat-saat nanti kita akan kembali nikmat itu dicabut oleh Allah, berganti terus. Nah, jadi ma min nafasin tubdihi illa walahu fika qadarun yumdihi. Tidak ada satupun nafas yang berhembus dari hidung kita kecuali di situ ada takdir Allah yang berlaku untuk kamu dan pasti akan terjadi. Kita harus percaya. Di dalam Al-Quran masalah takdir Allah sudah menyatakan di surat Al-Ahzab ayat 48 ayat 38, wa kana amrullahi qadaram maqdura. Sungguh semua urusan Allah itu sudah tetap dan ditetapkan. Dalam ayat yang lain surat Al-Qamar ayat 49 Allah juga menyatakan inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Takdir. Jadi sungguh kami, kata Allah, menciptakan segala sesuatu baik di langit maupun di bumi, semuanya sudah ditetapkan oleh Allah sebelum Allah menciptakan. Jadi sampean gak usah pusing. Gak usah pusing, sampean lak kepingin oleh rezeki ko iki. Padahal sing kecekel ya sing wis ditulis. Mboten ditulis sing mboten oleh. Tua sampean oleh kesel pikiran, kesel awak. Kita ini hanya berusaha, namun jangan membebani diri. Begitu juga mati yo gak kena diuber. Pinten-pinten sampai menghindari mati, sampai olahraga, sampai makan, pola tidur, niku diatur kabeh. Apa gak iso mati? Ya tetep napa? Sing pola makane ngawur wong durung wayahe mati, wong tulisane mboten niku lak hadis sahih. Nggih. Hadis ada riwayat Imam Muslim, kataballahu maqadiral khalaiqi qabla ay yakhluqas samawati wal ardi bi khamsina alfasana. Allah telah menetapkan takdir ciptaan-ciptaannya. Kataballahu maqadiral khalaiqi. Allah telah tetapkan takdir ciptaan-ciptaannya
Qabla ayyakhluqa, sebelum Allah menciptakan as-samawati wal arda, sebelum langit dan bumi diciptakan oleh Allah, Allah sudah menetapkan ciptaan takdirnya sudah ditetapkan. Bi khamsina alfasana, dengan jarak 50.000 tahun. Jadi langit ambek bumi durung digawe 50.000 tahun durung digawe niku wis ditulis. Lah apa meneh kula sampeyan langit bumi digawe dhisik sak durunge kula sampeyan. Nggih. Dadi langit bumi 50.000 tahun durung digawe niku wis ana ketetapane. Bakal digawe bentuke ngene, termasuk kula jenengan digawe. Lho urip niku aja pusing, wis ana sing ngatur. Mung yang harus kita konsentrasikan itu bagaimana kita ini hidup mengikuti apa yang sudah digariskan oleh Allah. Sing wajib ayo sampean gupu lakonono, sing dilarang ayo didoi. Lah terus kita dikongkon kali usaha. Tapi usaha sing apik, ojo ngawur, wa ajmilu fit thalab. Kita disuruh mencari, tapi mencari dengan jalan yang baik. Nah, kerja sing kena pun ojo bebani awak, ojo dibotno awak. Awakmu iku rezekimu wis ditulis. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizq. Tapi kita juga tidak boleh diem. Kita disuruh wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Carilah apa-apa wabtaghu min fadlil, dari apa-apa yang disiapkan oleh Allah untuk kamu. Lho dikon goleki, tapi ojo lali. Zikiran nang Allah, ilingon nang Allah, sebab kon niku lek golek apa-apa eling Allah, ngono nek wis oleh balike nang pangeran. Tapi lek wis golek apa-apa gak eling pangeran, gak eling Allah, ketika kita dapat nikmat, dapat yang kita cari, maka kita enggak akan lari ke Allah. Makanya kita disuruh ingat kepada Allah apapun, agar apa yang kita dapat kita kembali kepada Allah, apa yang tidak kita dapat kita juga kembali kepada wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, setiap hembusan nafas ini sudah ada takdir Allah di zaman azali. Dan itu pasti akan terjadi. Tidak ada satupun yang tidak bisa menghindar. Tidak ada. Karena Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi. Allah yang kehendaknya di atas atau memaksa atas kehendak siapapun. Sampai duwe karep, Gusti Allah ya duwe karep. Niki hadis qudsi riwayat Imam Abu Dawud. Ya abdi anta turid wa ana urid wa la yakunu illa ma urid. Wahai hambaku, kamu jangan keras kepala. Kamu punya kemauan, aku pun juga punya kemauan. Anta turid wa ana urid wala yakunu illa ma urid. Dan ingat, tidak ada satupun yang terjadi kecuali apa yang saya kehendaki. Fa in sallamtani ma uridu a'taituka ma turid. Kalau kamu menyerahkan dirimu di dalam apa yang aku inginkan, maka aku akan berikan apa yang kamu inginkan. Fa illam tusallimni ma uridu at'abtuka wala yakunu illa ma urid. Lek awakmu gak nurut ambek sing tak karepno, ya opo sing nurut sing dikarepno pangeran. Pangeran lak wis ngatur. Awakmu kudu ngene, awakmu aja ngene. Wis diatur ambek pangeran. Lah sampean gak nurut pangeran karepe njaluk diturut, gak bakal terjadi. Sing terjadi niku sing dikarepi Gusti Allah. Nek awakmu gak pasrah mbek aku, kon karepmu dhewe. Wong kon poso gak poso, kon sembayang gak sembayang.
Nggih, kongkon nurut ambek wong lanang gak nurut, sing lanang dicelathu wae. Iki kongkon golek rezeki sing halal nyambut gawe ngawur. Nggih. Nah, kon tuwas tak kei kesel at-abtuka. Kamu aku bikin capek. Capek pikiran, capek waktu, capek. Nah, gak urung sing terjadi mek sing tak karep. Artinya serahkan semua keinginan kamu menurut keinginan Allah, maka Allah akan berikan apapun yang kita ingin. Lho iku nek wis Gusti Allah setuju ndelok sampe nurut istiqomah jek koyo para wali niku. Tapi itu pun juga tidak keluar dari takdir Allah. Jangan dikira wali niku iso iki moro gawe karepe dhewe takdir dhewe mboten. Niku teko takdire pangeran. Nggih. Lah mung kita niki terkadang saking butheke ati mboten ketok. Lho, para wali-wali sing dikeki ati sing bersih. Iso nebak tiyang niku masyaallah nggih. Nggih. Apa kula niku ket mondok mboten iso ngaji mokong dablek. Kali Mbak Ut Pagerwojo niku zamane Mbak Ut. Nggih. Niku memang seneng kali abah tempuni-puni njaluk gendong. Nggih. Niku lak tiyang gedung nyangkring. Nah, niku pun nimbali yai pisan. Nggih. Bahkan nggih, cacake nate ngirim beto dhuwit oleh dhuwit dalan karung. Niku didat dibuaknya iki calone kiai kon pangani dhuwit dijukuk kesak niku kok dhuwit niku. Masyaallah nggih. Niku waline pengen takdirku ketok. Nggih, wis diputus hane nggih. Diputus nggih. Iki kula emut nggih. Termasuk kula niki. Nggih kula niku mondok durung iso ngaji SMP kelas 1. Nggih, kula enggak ada Pak Yai namine Agus Mawibu Somad. Putrane Kiai Hayum. Mriku terkenal nggih. Niku mboten sak gedung jangkring, hampir seluruh Jawa niku. Niku Kiai antik niku nggih. Nggih. Niku kula pun ditimbali kiai, sampai kiai ini niku kula kerja bakti. Ya, niku modot no usung-usung mboten kula dijaluk usung-usung niku. Dadi kiai ini sing usung kula mboten ngusung. Masyaallah. Niki akhire kaya ngeten iki lho. Saged mulang lho kaya ngoten. Jadi kaya takdir iku wis ana napa? Nggih. Dadi wis ditulis cuma sampean masih wethu kok iki. Kula sampean lak kepengin dadi presiden, dadi kok gak urung tulisane dadi tukang dodol kerupuk ya balik. Nah niki lho. Kita sering nggih diberikan pelajaran seperti ini enggak bisa merenung. Lah anjene gak gelem ngaji. Sing iso merenung kaya ngenten iki wong sing duwe ilmu. Wa may yaqilu illal alimun. Ya tidak ada yang bisa merenung. Ini sebetulnya pelajaran ini pelajaran alam ini sudah pelajaran. Tapi bagi siapa? Bagi mereka yang punya ilmu. Nggih, niku ndelok merhatekno niki tok wong iki lek ngene dadi ngene-ngene iki ngene. Niku wis seru kabeh niki alam ini berbicara dengan kita. Nggih, wong alam iki digawe kanggo komunikasi sampean kali Gusti Allah. Nggih. Apapun nggih. Allah yang ciptakan di dunia niki kan media kita. Allah roh menungso niku lak kepingin delok pangeran, pinter pangeran. Tapi bukan pangeran gak kepingin ngetok. Nek nang dunia ini mboten saged, mboten mampu. Awak kula jenengan iki kakean kurangi, Gusti Allah iki sempurna di atas sempurna. Dan itu gapnya terlalu napa? Terlalu jauh, sempurna di atas sempurna dengan kekurangan di atas kekurangan. Nah niki butuh iso sambung. Wong cilik ambek wong gedhe niku iso sambung, tapi lek ana wasito kudu ana perantara. Kita bisa komunikasi dengan Allah, tapi melalui media ciptaan ini ki baru iso sambung. Allah gawe alam. Nah, niku di antara hikmah Allah menciptakan alam agar kita bisa mengenal, bisa melihat dan menyaksikan Allah saat di dunia.
Nah kalau di akhirat nanti, oh enggak perlu lewat wasito, langsung. Loh kok bisa begitu? Karena semua kekurangan kita sudah dihilangkan oleh Allah. Nah lek sampean nduk kene sempurna, donya kene kurang. Yo apa iso urip sampean? Nah lek nang swarga kan kene sempurna, langgeng tetep. Jadi ya sudah disempurnakan oleh Allah. Nah kalau di sini nggak bisa. Makanya ini sampean dikongkon Nabi ngaji yo boleh ilmu. Jadi setiap napas kita ini sudah ada takdir. Dan takdir itu tidak lepas dari 4. Ada 4 keadaan yang akan menghiasi setiap hembusan nafas kita. Beserta Allah berikan solusinya masing-masing. Kalau kita, takdir kita diberikan nikmat, solusinya harus bersyukur. Kalau takdir kita diberikan musibah, solusinya harus bersabar. Kalau takdir kita dijalankan taat, solusinya kita harus mengakui itu semua anugerah Allah. Syuhudul minnah. Kalau kita dijalankan maksiat, solusinya kita harus kembali kepada Allah, minta sudah ibadah semua. Duduk wong sembayang niki mesti selamat mboten. Lek sampean garu iki teko pangeran, sampean ngakoni teko awak sampean. Blah niku. Wong maksiat, pelacur, mateni wong, tapi roh iku dosa iku salah, tobat jaluk sepuro, selamat. Tuh, ngene mboten. Sampeyan oleh musibah sabar swarga. Oleh nikmat sombong lali teko pangeran. Kaya Firaun, kaya Qarun, Artinya semuanya itu masih ada surga neraka, tergantung bagaimana kita menyikapi ngono ibadah kabeh. Ibadah wong melarat nang ndi, ibadah wong sugih niku wis ana. Sampeyan lak sing melarat kan sumpek nggih, kepingin nang Mekah. Lah apa sampeyan bendina jamaah nang masjid iku lunga haji, lunga niki nek wong melarat. Nggih, Nabi dhewe sing kandha. Man masya ilal masjid ila sholatin maktubatin fil jamaah fayya ka hajjatin nafilah. Wa man masya ilal masjid ila sholatin nafilatin fayya ka umratin nafilah. Rawi Abu Dawud wa Tirmidzi. Siapa yang berjalan menuju masjid untuk sholat fardu berjamaah, maka sholat itu pahalanya seperti ibadah haji Ibadah haji sunnah niku haji yang kedua dan seterusnya. Haji yang pertama itu wajib bagi yang mampu. Nah, lek kula sampean melarat gak mampu toh. Ini iku hajimu nggih. Nang wis melarat gak tau nang masjid. Sopoe warung terus wae ya wis. Niku wong cilaka. Inna asqal asqiya'i faqrud dunya wa adzabul akhirah. Sesungguhnya orang yang paling celakanya orang yang celaka, yaitu di dunia sudah miskin, di akhirat dicemplungkan neraka. Ngerti? Nggih, niku sak sial-siale wong sial. Nggih, nek wong kafir kan mendingan sial tapi rada nasibe mujur, sugih-sugih, enak-enak duwe akeh omahe bojone. Tapi bensin dincep-encepno. Lah kula sampean wis melarat, gak sembahyang, gak poso, teng pundi nggone? Wis nang donya sara besok niku asqal asqiyai. Luwe cilaka-cilakae wong cilaka. Nggih, dadi kula njenengan hajine wong melarat niku budal ngaji. Sampeyan teko niki padha karo lunga ngaji. Sampeyan mari sembahyang subuh jare Nabi. Niki ibadah-ibadah yang senilai ibadah haji dan itu ada 3. Sampai sholat fardu atau sholat sunnah berjamaah di itu nilainya seperti haji Sampai mau duduk berzikir setelah subuh sampai terbitnya matahari, terus Anda sholat duha 2 rakaat, itu Anda seperti haji umroh tamatan.
Dadi man shalla as-subha fi jama'atin summa qa'ada yadhkurullah ta'ala hatta tatlu asy-syamsu wa shalla nggih summa nggih tusolli rak'atay duha kana kahajatin wa umratin tamatan. Sapa sing salat subuh jamaah terus mari subuh gelem lungguh zikir, nek ana zikir ana ngaji, ngaji sampai srengenge meletek. Mungkin sampean buyar aja susu mule. Sampean teni srengenge munggah sak tumbak kurang lebih nggih 12 menit sampai 15 menit setelah matahari terbit. Kamu sholat 2 rakaat namanya sholat wis niku ganjarane lunga haji, lunga umrah sempurna. Nah, ganjarane padha karo lunga haji maneh. Sampeyan metu teko omah, lungguh teko nang masjid nduk kono gak ana apa-apa kejaba ingin golek ilmu utawa mulangno niku ganjarane kaya wong lunga haji, lunga bingung sing melarat sampe diwangi utang kredit kate umroh ngeri niku lawang bodho. Nggih. Sampai niku umroh niku kanggo sing mampu. Nek haji kok sampeyan nek gak mampu lha opo ngono muloso ora sampe utang sampe wis babahan oleh kono ngutangi nak nyambut gawe kabeh. Sampeyan diutangi kesenengan bae. Umroh regane 23 sampeyan bayar 40 ya. Lah yo nggih, ora sampe ngutangi ngono padha wae. Sampeyan hitung niku. Nggih. Lah sampeyan niku maksae nduk kono. Niki lho mboten wong tiyang mboten ngerti. Nggih. Nek wong sugih ana dhewe ibadahe. Jare Nabi inna minadz-dzunubi dzunuban la yukaffiruha illa biwuqufi illa bil wuqufi bi Arafat atau illal wuquf bi Arafat. Sesungguhnya di antara dosa-dosa itu ada dosa. Yang dosa itu tidak bisa diampuni oleh Allah kecuali wukuf di padang Arafah. Lho niki kanggo wong sugih. Aja dolen tok ae, aja seneng-seneng tok sampean kudu berangkat merono. Nglakoni ibadah haji sebab ana dosa niku sing gak iso disepuro lewat salat, lewat poso, lewat zikir, lewat mek iso disepuro lek sampean lungguh tengene padang Arafah jenenge lunga. Le hati-hati aja enak-enak sing sugih durung nduk kono. Nang budal kono ngontor duwe tanah, duwe omah, duwe dadakno daftar reguler gak budal. Nggih. Niku 40 tahun. Sampeyan ku duwe ono nang kono pemerintah ya buka sing no plus nggih. Ari lep mriko. Nggih, niki sebab dosa ono iki gak disepuro. Nggih, lah niki sampeyan aja gopo. Padahal melarat iku sampeyan sregep nang masjid untuk ibadah jamaah 5 waktu. Nggih, sampeyan gelem zikir, mari sembahyang subuh sampai meletek, sampeyan gelem berangkat ngaji teng masjid rungokno ngaji nek isuk ngaji, nek isuk syukur duwe ilmu mulang. Niku lunga ngaji. Jadi ini masalah takdir. Kita enggak perlu resah, gelisah, susah, bingung mboten. Nggih, rezeki ku wis ditulis sami kados mati. Sampai hindari rezeki niku lek wis ana tulisane tetep kecekel. Begitu juga mati. Kamu ingin menghindar siapapun ndak mau toh? Gak kepingin toh pecah sampai diawangi mangan hati-hati, istirahat dijogo. Nggih, masih ingatkah kita waktu terkena wabah nopo? Nggih. Kopler ya, Covid niku lho nggih ya. Sampai gak gelem salaman, gak metu gak niku. Dadane nang jero ya tebal ae. Kenek napa apa? Lho. Lah iso ingat gak kisah Nabi Sulaiman? Ana sijine wong ngedhep nang Nabi Sulaiman, kula wedi mati. Maksudmu ya apa? Kula sampeyan gawa kok nang ngene tempat sing aduk. Nggih. Jare malaikat Israil teko Nabi Sulaiman niku wayahe pecah niku ya. Ilu engkas nggih. Iya apa? Digawa teng pundi ya mati nang
Lho ndukun tulisane mati ndukun. Nggih, lha niki hadis qudsi riwayat Imam Ibnu Majah. Nggih, lau anna ibna adam haraba min rizqihi kama yahrabu minal mauti la adrakau rizquhu kama yudrikuhul maut. Andai anak Adam itu lari dari rizkinya, nggih, wae nyambut gawe tapi diceluk jamaah, sampean budal jamaah dagangane didekek. Iki wayahe sembahyang, tetep rezeki iku jemput sampean, lek iku jatahe sampe. Begitu juga kama yahrabu al mautu, kita berusaha menjauh menghindari kematian. Nggih, tapi mati ku ya tetep ngejar awakmu. Nggih, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul maut. Rizki juga akan mengejar kamu walaupun kamu menghindar. Begitu juga kamu menghindar dari kematian, kematian tetap mengejar dimanapun kamu berada. Sama. Sebabnya napa oze? Inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqa. Sesungguhnya seseorang tidak akan mati kecuali dia telah mengambil semua rezeki. Yang kalau sampai turun 3 wis ana jatahe urip, ana anggarane. Iki saya ketahuan anggarane sakmene. Nek wis anggarane entek tebal pun. Nek gak tebal ya melok sapa niku anggarane. Wong wis tuh, kandhane mangane ojo njaluk, ojo memeti. Kudu aja ya umurmu ya entek engko. Wong anggarane entek. Kan wis diatur pangeran enak, kaya melok proyek niku lho nggih. Wis ana sing ngatur proyek. Tanggal sakmene metune sakmene. Iku wis ana hitungane. Oh, njaluk kita harus ngono, butuh sakmene. Lha terus dana entek lak magrak niku. Kan mboten mari, dadi sing diatur pangeran iku wis sip. Lah terus ge apa kita? Kita iki ndonga niku ubudiyah. Karena doa itu perintah. Orang berdoa berarti melaksanakan perintah Allah dan itu berarti ibadah. Hubungannya paham? Lah kalau orang tidak berdoa berarti dosa karena tidak mengerjakan perintah. Doa itu kan perintah. Ud'u rabbakum tadarru'a wa khuf. Ud'uni astajib dan seterusnya. Itu doa itu sebagai alat agar Allah memberikan apa yang kita butuhkan, tidak. Nih, apa yang kita butuhkan itu sudah ditetapkan oleh Allah. Allah sudah tahu. Nih, gak sampean njaluk niku wis dituduhno, wis ditulis. Kon butuh ngene, kon niku kena ngene. Engko lek umur sakmene mau butuh iki, niku wis ana anggarane pangeran. Nah, kita berbicara ilmu tasawuf, kita taruh dulu bab syare. Nek syariat itu lak nggae nalar nun. Niki mboten. Nggih, ini butuh ngerenung dengan hati yang jernih, hati yang bersih. Nah, jadi ma min nafasin tubdihi illa walahu fika qadarun yumdi. Tidak ada satupun nafas yang berembus dari hidup kita kecuali di situ ada takdir Allah yang ditetapkan untuk kamu dan pasti akan berlangsung, akan terjadi, tidak mungkin tidak. Dan takdir itu tidak lepas dari 4. Kadang taat, kadang maksiat, kadang nikmat, kadang musik. Nah, semuanya diberikan solusi oleh taat. Kamu harus mengakui itu semua semata-mata pemberian Allah. Kamu bersyukur pada Allah. Kalau maksiat kamu harus segera minta ampun kepada. Kalau diberi nikmat kamu harus tahu itu dari Allah dan kamu bersyukur pada Allah. Kalau kamu dapat musibah kamu bersabar. Tetap kerjakan yang diperintah, tinggalkan yang dilarang. Sudah jalan seperti itu. Lah berarti tugas kita ini apa? Yo ngawasi takdir niku. Setiap detik, setiap menit kita sampean awasi terus. Kayak ngeten iki sampean awasi takdir sampean dilakokno taat ngeten iki. Niki taat. Kita datang ke masjid, makmurno masjid iku perintah. Ngaji niku perintah. Dan niki kita dijalankan taat. Apa kewajiban kita kepada Allah? Kita harus mengakui alhamdulillah ya Allah niki sedaya anugerah panjenengan sampean muji nang pangeran, sampean akon iki teko pangeran, sampean balekno nang selamat. Kita enggak tahu nanti takdir kita moro-moro ngilokno wong.
Moro ndelok bojone wong, kan kita enggak tahu. Terus berjalan seperti ini. Makanya kita harus mengawasi terus takdir Allah pada kita setiap hembusan sampai kapan? Ya sampai akhir hayat. Jangan sampai kita terlena, tapi iblis tidak tinggal diam. Terus nggodha sampean. Ya apa sampean iso lali, ya apa sampean gak sadar ya apa. Lah niki mencari kelengahan ki. Dan kita jangan, kita disuruh sama Allah ingat Allah selalu, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah. Fadkurullaha katsiran la'allakum Ingatlah Allah sebanyak-banyaknya dimanapun kamu berada, berdiri, duduk, terlentang, supaya kamu bahagia, supaya kamu selamat. Itu yang disampaikan pada pasal yang 31. Semua jalan-jalan kita menuju Allah itu sesuai bilangan nafas kita. Jadi kita harus percaya takdir. Ini rukun iman yang ke-6. Dan yang pertama kali hilang di umat akhir itu sesuai pernyataan Nabi. Jadi rukun iman itu kabeh 6. Ising ilang sing pertama kali niku percaya ambek takdire Allah. Nah zaman akhir lah teknologi semakin maju wong wis gak percaya takdir lah gak iso lek ngene gak iso ngene iku delon. Niku padahal golongan wong serbanan kuplukan yang mengatakan dirinya sudah mempunyai ilmu. Terus gak percaya untuk masih melihat sebab akibat selain Allah. Padahal niku ndak boleh. Wong gorono wa mukadzibun biqadarin itu 4 orang yang akan masuk neraka. Akun liwalidayhi siji. Wong sing duraka nang tuwa loro medhot hubungan kekeluargaan. Wong sing ngombe khamr nomor 4 nggorono takdir. Muga-muga lewat keterangan iki bisa memberikan kita ketenangan, mengurangi kegalauan kerisauan kita, menambah keimanan kita kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah jalankan kita tetap di jalannya sampai akhir hayat kita. Akhirnya semoga akhir umur kita diberikan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wal walidayya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila shiratikal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadri. Salatan taftahu lana bi abwaabir ridha taysir tughliqu bi anna abwaab syarr wa ta'sir taqul lana bi awliya nasira anta waliyuna maulana wa ni'mal maula. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ya Allah taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana tasbihana wa tahlilana wa tadarru'ana wa khusyu'ana wa la tadrib ya wujuhana ya ilal alamin khairan nasirin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ja'alna ya Allah fi hadha syahri syarifil mubarak, syahri Ramadan, syahril qiyam, syahri siyam, syahril Quran. Minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna ya Allah minal asqiya'il mardudin bi hurmati syahri Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimis sholati wa dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wal walidayna wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim.